Selamat pagi, Ibu. Pagi, Suster. Perkenalkan, nama saya perawat Nuraini. Di sini saya akan melatih cara Ibu nafas dalam, batuk efektif, serta pengambilan sputum untuk pengecekan ke laboratorium. Baik, Suster. Kontrak waktu yang dibutuhkan yaitu sekitar 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Sebentar ya, saya siapkan alat dulu ya. Baik, Suster. Ibu, Ya. nanti kalau dahaknya udah keluar, ditaruh di sini ya, Bu ya. Baik, Suster. Ini udah saya kasih nama sama tanggalnya, Bu ya. Ya. Boleh diatur posisinya dulu, Ibu? Sudah enak posisinya? Sudah. Kita latihan teknik nafas dalam ya. Tangannya boleh saya bantu ya. Ditaruh di dada, satu lagi di perut ya, Bu ya. Hitung, ikut aba-aba saya ya. Tarik nafas, tahan 3 detik, 1, 2, 3, keluarin pelan-pelan. Diulangi lagi, tarik nafas, buang. Yang terakhir dibatukan dengan kencang ya, Bu ya, supaya darahnya keluar ya. 1, 2, 3, tarik nafas, keluarin. Ikut aba-aba saya ya. Tarik nafas, tahan 3 detik, 1, 2, 3, keluarin pelan-pelan. Diulangi lagi, tarik nafas, buang. Yang terakhir dibatukan dengan kencang ya, Bu ya, supaya darahnya keluar ya. 1, 2, 3, tarik nafas, keluarin. Bisa keluar, Ibu, dahaknya. Boleh ditaruh di sini, saya bantu ya. Bagaimana, Ibu, setelah latihan teknik nafas dalam? Lebih enak kan sih, Sus? Masih sesak? Enggak begitu. Nanti ini dahak yang udah saya pegang akan saya cek ke laboratorium ya, Bu ya. Baik. Untuk dicek hasilnya apakah ada bakterinya atau tidak. Baik, Suster. Ibu, nanti 15 menit lagi saya akan datang lagi ke sini ya untuk pengecekan CCTV ya. Baik, Suster. Terima kasih. Ya, permisi.